Selamat pagi, ketemu saya Martina bersama Bawe. Hari ini saya membersihkan ikan beriawan. Semoga kita pagi ini sehat semua, teman-teman bisa juga ketemu lagi bersama Martina. Jadi Bawe hari ini membersihkan ikan beriawan. Mari kita saksikan ya teman-teman seperti apa membersihkan ikannya. Hati-hati ya teman-teman, bersihkan ikan beriawan banyak duri dan pisau harus tajam ya, kalau nggak hati-hati bisa luka loh. Jadi hati-hati kan. Akhir kalau si Bawe sudah terbiasa, namun kalau kita di kampung ya harus bersihkan ikan sendiri ya. Ya teman-teman, hampir semua ikannya ada telurnya. Jadi musim penghujanan ya, musim kemarau.
hampir semua ada telurnya teman-teman. Ikannya 2 kilo si Baboy beli di pasar tadi, biarnya masih segar sih.
ini yang terakhir. Jadi hitung berapa menit ya, si Baris bersihkan ikan yang 2 kilo saya beli tadi. Saya bersihkan berapa menit ya. Nah, teman-teman lihat, satu baskom sudah selesai, si bawang bersihkan, tinggal kita cuci dan kita goreng nanti. Bersihkan dulu ya teman-teman. Ikannya bersih ya, tanpa sisik sudah. Nah,
bersih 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 bersih. Nah, teman-teman sudah selesai, tinggal kita garami ya. Proses masak dulu, kita masak dulu. Nah, teman saya mau masak dulu ya. Seperti ini, biar penambah rasa ikannya biar gurih. Teman-teman lihat ya, proses penggaraman. Nanti kita goreng, setelah itu kita makan. Saksikan terus ya, kasih garam ikan dulu.
Nah, teman-teman, ini kalau di bahasa Benua ya, pria penganan. Ini jagung kampung si Bawe bawa dari Kutai Barat kemarin. Hari ini saya nyayur, nanti ditumis sama ikan biawan digoreng, baru kita makan satu keluarga. Ayo saksikan terus teman-teman di channel Tina, dan ketemu lagi sama si Bawe. Dan banyak terima kasih, semoga kita sehat semua teman-teman di sana. Dan sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.